Oh, Jesus. I'm shaking all over. Oh, I think I might be sick. Oh, no. Oh! What would you do if I sang out of tune? Would you stand up? My car looks elegant going through this scenery. Lend me your ears and I'll sing you a song. I will try not to sing out of tune. No nii, algab kolmas hooaeg, juhuu, tervist, algab Grand Tour, siis on kolm ehk kolmas hooaeg ja kolm raseeritud ahvi teevad jälle oma vigureid. Algus 8. detsembril Prime Videos, nii et kõik, kes te ei ole veel seda seriaali vaadanud, noh, uskumatu, eks ole, keegi võib teist olla, siis kindlasti vaadake, et noh, nalja jällegi palju ja iga nädalaselt eetris, nii et kindlasti tore vaatamine, nii nagu igal aastal Grand Tour Amazon Prime'is ja puhas meelelahutus, ütleme nii, ja see aasta jälle uuesti. Aga lisaks Grand Tourile tuli mulle 10 minutit tagasi pakk ja tegelikult ma üldse ei tõenud, et mul pakk saab. Saabus selline jurakas pakk, nagu märgistki aru saate, siis ka see on Amazonis ja ma tegelikult ei tea, mis siin sees üldse on. Aga ma arvan, et siin võiks olla kaamerakott, kaamera seljakott, sest midagi muud ma oska arvata, sest tegelikult mul tuleb homme hoopiski terve hulk filme, mis ma ostsin siis Black Fridayt eelmine reede. USA's tellisin ja need peaks nüüd kohale jõudma. Aga tegelikult mind tõsiselt huvitab, et mis selles karbis on. Ma olen otsin nüüd välja mingi terariista ja teen selle hiigel suure karbi lahti, sest ta on nii kerge, et ma ei oska siia mitte midagi muud sisse kahtlustada, kui seda seljakotti kaamerale. Aga ma isegi tean, et see täna tuleb. Just helistas DHL, et toob mulle pakimõte, no okei, et isad toovad täna ja homsed asjad ära. Küsin tüübi käest, et kas see on see, et omne pakk täna tõdeb, et ta ei tea, siis ma nägin, kui suur see on, see selge, et noh, siin küll nüüd filmid sees ei ole, või pidi ma terve pool Amazoni tühjaks ostma, et kindlasti ei ole siin filmid, aga kohe vaatame, mis siin sees on. Nii, avame siis Amazonist just äsja saabunud pakki. Ja hoppa, paperit. Suvasti nagu ikka. Ja ongi seljakott. Nii. See on veel see uhkem seljakott. Ma võin teile öelda, ma ostsin tegelikult kaks seljakotti. Üks, mis maksis 25 euroi ja teine, mis maksis 150 äkki. Ja see on nüüd see kallim variant. Mark on sellel Flipside 500 AWQ, et noh, tükke keeruline nimetus. Ostsin ka puhtalt, jällegi vaatsin YouTube'is videosid reviewde põhjal ja noh, peaks olema päris äge kott, aga muide ma näen, et see ei ole kõik, mis siin kotis on. Lisaks tšekkidele on siin veel üks asi, võtame koti kõrvale. Siin on ka monopood. Ja monopood oli asi, mis mul on puudu tegelikult. See on siis kaamera monopood. Ja võibolla vaatakski seda esimesena. Nii. Midagi, mis on veel siia. Okei. Mis siin on siis? Aha. Okei. Arvas, saab otsa keerata. Saba. Nii, sellises mõnusus kotis. Nii.
tal on ka jalg veel all eraldi. Selline ja pikendatav. Ja vaatame, pikaks ta läheb. Nii, oho, see on mingi 1,70 m pakun välja. Tundub jällegi, et täitsa siuke kobe ost, ma ütleks. Et siin on nüüd see kolmjalg nii-öelda all, aga saab panna ka, mis on kaasas, on väike selline nii-öelda tehadast käimiskepi. On kaasas selline ots siis, et kolmjalg ära vahetada ja saab panna käimiskepiks. Aga mis ma sellega teen? Ma võin teile öelda, et see on mul selle võttega, et ma panen siia otsa nüüd aidake nüüd öelda, kimbali panen siia otsa. Ja idee ongi selles, et kimbali on muidu väga halb kook käes hoida, aga kui ma ta panen siia otsa, siis see annab mulle veel rohkem mänguruumi. Et peaks olema nagu isenest hea idee. Ja kui ei pane kimbali otsa, võin ma lihtsalt siia ka kamera otsa panna. Lihtsalt, et on vähem asju kasast asjada. Nagu ma olen öelnud, siis see on mul üks eesmärk, et seda raskust vähendada kogu aeg, et ei oleks väga palju manti kaasas. Nii, aga vaatame siis seda seljakotti. Ja tegelikult ma arvan, et seljakott on nii uhke, et ma pean kaamera panema paremasse kohta ja hakkama siin siis põhjalikumalt vaatama, mis siin seljakotis on ja mis siin seljakotis ei ole. Tegelikult oli mul plaanis teha lihtsalt video teile sellest, et Grand Tour... No tere, mõmmi! Mul oli plaanis teha video sellest, et Grand Tour algab 8. detsembril ja ärge kindlasti arvamustage, tasub vaadata ja kel pole Amazon Prime seda accounti veel tehtud, siis tasub teha. Ma arvan, et esimese pool aastat vist on üldse 3 eurot, nii et väga ja väga soodne ja muidu on 6,599. Nii et selles mõttes Amazoni reklaamist nii öelda sai hoopiski pakki avamine. Aga noh, mis teha, ongi ägedam. Aga ma arvan, et selle avamise või vaatame, mis siin sees on, selle ma teen eraldi, et see võib olla päris asjalik asi ja näitame, mis siin sees on järgmises videos üldsegi. Vaat nii. Nii et kõik vaatama kolme raseeritud ahvi alates 8. detsembrist. Mina kindlasti vaatan ja soovitan teilegi hea meelelahutus. Kõike head ja järgmise korrani.